Bonjour à tous et bienvenue sur netprof.fr. Là, ce que je vais vous présenter, c'est un petit exercice de prononciation, tout simple, tout bête, mais qui peut être utile. L'italien, tout d'abord, je veux dire, c'est une langue assez facile au niveau phonétique, c'est assez facile, toutes les lettres sont prononcées, mais quand même, il peut y avoir un ensemble de lettres qui posent problème. Bon, on va voir tout ça. Qu'est-ce que vous avez à faire? Lire rapidement, en vitesse, lire les mots suivants. Les mots suivants. Après, bien sûr, je vous donnerai la bonne prononciation et, si c'est nécessaire, la traduction. Vous êtes prêts? Siete pronti? On y va. La casa, la maison. La casa. La cassa, la caisse. La cassa. La cena, le dîner. La cena. Il cinema, il cinema. La chimica, la chimie, la chimica. Donc attention, casa, cassa, cena, cinema, chimica. Chiuso, fermé, chiuso. Il centro, le centre, il centro. Claudio, Claudio. Come, comment, comme, come. Che. Perché, pourquoi, parce que, perché. La chiesa, l'église, la chiesa. La schiena, le dos, la schiena. La scopa, le balai. La scopa. Lo scivolo, le toboggan. Lo scivolo. Donc attention. Schiena, scopa, scivolo. Lo sciopero, la grève. Lo sciopero. La scena, la scène de théâtre. La scena. La cena, le dîner. La cena, donc attention, scena, cena. La scheda, l'affiche, la scheda. Scendere, descendre, scendere. Scherzare, plaisanter, scherzare. La squadra, l'équipe, la squadra. La scienza, la scienza. Lo scudo, le bouclier, lo scudo. Il gelato, gnam, buono. Il gelato. Girare, tourner, girare. La ghirlanda, donc attention, girare, ghirlanda. Il ghepardo, Palazzo Chigi, Palais Chigi, c'est le siège du gouvernement à Rome en Italie. Palazzo Chigi, gentile, gentile. Giri, giri, giri. On le fait souvent aux enfants pour s'amuser, giri, giri, giri. Giri, giri, giri. I giovani, les jeunes, giovani, Giovanni, Giovanni, Jean. Attention, giovani, Giovanni, giovani, Giovanni. On marque bien le double N. Giocare, jouer, giocare. I giochi, les jeux, i giochi. La famiglia, c'est ces trois lettres qui donnent en italien le son mouillé français. G-L-I, G-L-I, famiglia. Marsiglia, Marsiglia. Le magliette, les t-shirts, le magliette. Brillare, attention, il n'y a pas de son mouillé là. Brillare, c'est comme en français, villa. Donc attention, famiglia, Marsiglia, magliette, ma brillare.
Siviglia, à nouveau le son GLI, le son mouillé. Siviglia. L'ognomo, l'ognomo. Il quadro, le tableau, il quadro. Quinto, quinto. Il bagno, la salle de bain, il bagno, le bain. Acquistare, acquérir, acquistare. 4, 4, 5, 5, la pace, la pe, pace, chi, chi, qui, ici, qui, donc attention, chi, qui, più, plus, più, la larghezza, largeur, la larghezza, la saggezza, la sagesse, la saggezza. Composto, composé, composto. Simpatici, sympathique, simpatici. Il polo nord, le pôle nord, il polo nord, polo, pollo, il pollo, le poulet. Donc attention, il polo, il pollo, il polo, il pollo. On marque bien le double L. Bella, bella, ça veut dire meugler, beugler. Bella, belle, bella. Donc attention, bella, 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 bella. Anno, c'est le, ils ont, verbe avoir, ils ont. Anno, on n'inspire pas le H en italien. Anno. C'è, il y a, c'è. Ci sono, il y a au pluriel, ci sono. Sonno, sommeil, sonno. Donc attention, sono, sonno, sono, sonno. Marquez bien le double N. Et en général, marquez bien les doubles en italien. Sonno. Zorro, zorro. Cicuigliascillosi. Cicuigliascillosi, bien sûr, ce mot n'existe pas, mais c'est sympathique et en plein plein de difficultés, de petits mots difficiles à prononcer. Cicuigliascillosi. Eh bien, ce petit exercice est terminé et fini. J'espère que ça a pu être utile. Et grazie per l'attenzione e alla prossima volta. Bye bye et merci.